Mor torfóttu zanar salam Abu Ammar Jununi, ziba Ustad Haled. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí añár uggwá bái Ukimmo aijja ARN TV News or torfóttu aijja abar házir óiyi. Aijja 30 tarík, 4 mac, 2025. Aijja Bangladecór BNP r torfóttu íngilla Ruáingar babote mocora goijjé dé, inor babote hoiyum, ar yar babote kessú íngilla kemor modé, ar íngilla kessú Ruáingar fuain ókkol íngilla lis ókkol gorí gorí Bormar modé training diyóre íngilla wafesi Mog loiyóre larái goríbolla buliyóre defeçar hoó dé, inor babote hoiyum buli acá gorí. Foila sátor modé ziín niki íngilla Bangladecór modé BNP hoó dé íba yar age accíl dé uggwá ódode zibá niki Hálda Ziya zibá niki accíl, yá zobanar thaimor modé Ruáinga ókkolóre ziín niki Bormar zalem hókumote ziín niki íngilla rifuzi banabaiyé ítararé íngilla kessú manúic ókkol, Bormar modé wafes ókkol foóñsail dé asé. Ar ítararé nizor góror modé, nizor barir modé, nizor zagar modé zaibolla buliyóre íngilla ezazot goríyóre diyé. Ar íngilla kiyólla hoilé BNP hoó dé íba íngilla Ruáingar koumor musolmanor íngilla cánti sóiya uggwá dolor parti. Kintu ki bái íngilla yá foijjonto ziín niki 2017, 2012 modé ziín niki rifuzi boinné dé asé, iínoré íngilla Cék Hasinar amolor modé íngilla Ruáingaré íbaye duniyaré bisi baade, kintu Ruáingaré háiddo ar íngilla suñri ogor ókkol ar íngilla NGO modé dhoóñr dhoóñr bizines ókkol íngilla kemor bútore Ruáingaré loiyóre bizines goijjé dé yíanolla buli Ruáingaré aijja 8 9 bosór foijjonto íngilla Ruáingattú zibonor modé íngilla gorá forer. Ar beca beci aijja foijjonto íngilla kessú BNP r hókumotor torfóttun ziín niki íngilla Awami Lig ar íngilla ziín niki Islam, Jomat ar íngilla Jomati, Jomat ziín niki asé ítara Bangladecór modé. Ar éçe bútore BNP r zibá niki íngilla dhoóñr dhoóñr neta ókkol asé, ítara Ruáingar babote aijja mocora goijjé dé éçe bútore kessú solution ókkol Ruáingar babote ítara discussion goijjé dé hongila hoilé, ar Ruáingaré ziín niki íngilla Arkanor bútore ítara decór modé ítarattú firi zai fara foribó. Ar ítara dase ziín niki genocide tháiyore kemor bútore zindigi gorér, ítara aijja 9 bosór foijjonto óigiyoi dé honó ítarar Bormar hókumote yó mani lodde nái. Ar ehón éçe Arkanor bútore zibá niki Arkan Army buli hoiyóre zibá guruf uiththé ítara yó nize baze éçe yar sorhar noó, ítara hodún sontarai diyanolla buliyóre Bangladecór torfóttun ítararé honóttor modé Ruáingaré ítarar hátor modé gosá diya nozaibó, kintu ítararé deddói tákile ítararé kessú kessú thaimor modé ítararé aró bar íngilla borabor genocide gorí mari félaibó dé yían Mog bagi ókkole beca beci íngilla plan íba gorér. Ar Bangladecór torfóttun hókumotor torfóttun ítararé deddói tákile yó kintu Ruáinga ín ekzonor dó basi nofaribó hoódde yíano kessú íngilla Bangladecór zonogon pablik íngilla BNP r kessú neta ókkol íngilla tararó tara mocora goijjé dé éçe bútore uggwá báiye añárar hañsé riport goijjé. Aró íngilla ítarar torfóttun hoódde Ruáinga íngilla ziín niki ar ítara loiyóre Mog bagi loiyóre miliyóre ar ziín niki Ruáingaré dibálla buliyóre ítara zibá niki añárar Bangladecór Prime Minister Daktor Yunuse zibá niki íngilla ítararé dibálla buliyóre wada namakkán ziyán niki óiye, ziyán niki diyé, yíanoré ítara honótte kobul noó. Ítara zase Ruáinga hoiyóre zate tará tepment nogorér, mani noloó. Ítararé cúde Bangali lumi hoiyóre ítara zase ekarar gorír, ítararé Arkanor bútore íngilla óile diya zaibó né. Ar ítara Ruáinga ókkole yíanoré kobul hán né, eén hoiyóre zase ítara kessú sual goijjé. Ar éçe bútore Ruáinga kessú dhoóñr dhoóñr neta ókkole íngilla kessú manúic ókkolóre Ruáingar komiti ókkolóttu kessú diskas fusár loiyé dé éçe bútore yó hoódde ítara añáráre Ruáinga ziín niki Bangladecór modé añáráre toitta sára diyé ar háibolla ziín niki súro saman ókkol bebosá gorí der, ar íngilla zaga ókkolóre neçibólla, ar íngilla añáráre íngilla injur torfóttu gusól goríbolla, toilet ókkol, bathroom ókkol ziín niki diyé, añáráre iín nodonottú aró añáráre íngilla ziín niki íngilla añáráre zoldittú zoldi añárar íngilla Ruáingar fuain ókkolóre hókumotor íngilla training ókkol diyóre Arkanor modé zodi íngilla loizaiyóre dito buli, tará nizor dec tará loibálla buliyóre zodi taráre íngilla ekkán Bangladecór torfóttun íngilla ekkán lassa gorí dito buliyóre, íngilla Ruáinga kessú íngilla zaiyóre Moge Arkanor modé íngilla hókumot gorí nofaittó. Asé dé Ruáinga íinoré íngilla zulúm gorí nofaittó. Eén hoiyóre zase uggwá Ruáinga bái kemp 12ttún uggúa añárar uggúa mastor, íbaye kissú Bangladecór uggúa dhon neta loiyóre íbaye interview diyé dé, ér bútore añárar hañsé íbaye record só video só Ingila fúnaiyé, kintu íbar video ganoré social media modé nodiyóre añárar zubanottú hoói dibolla hoiyé dé yiáno zanai giyé. Kintu íbaye ér bútore ham goré dé uggúa activist, ér bútore ítara loiyóre connection asé dé Ingila uggúa manúic. Ar íbaye ítara loi sual asali goijjé, Ruáingaré zodi wafes Bormár modé Mog bagir háte dóttu tákile beca beci Ingila muckil óibo dé yiáno zanai giyé. Aró Ingila Bangladecór hókumote ehón ziín niki age Ingila Bangladecór hókumotor modé ziín niki ítara fucák ókkol accíl dé asé, iínoré ítarar torfóttun zibá Dhaktor Yunusor zibá niki Ingila hókumot boinné, íbar Ingila fucák ókkol, Ingila ítararé fucák ókkol ceñc goríbolla buliyóre hoói diyé dé yiáno zanai giyé. Aró ítarar fucák óiye dé onorá aññí ziyán niki sóbi diyé, ei sóbi óilde Bangladecór fucák, ar ítara iínoré ceñc gorí félaiyé. Ar Ingila ótolla añárar Ruáinga koumor bútottún Ingila kissú Ingila ar ziín niki Bangladecór hókumote Ruáinga fuaindór ar ziín niki Ingila beca beci ham goríbolla buliyóre, kemor modé cánti goríbolla buliyóre uggúa organization Ingila, zibá niki Ingila UN Security Councilor uggúa numaindar ekzone Ingila kemor modé visit goríyóre kemor bútore uggúa zimmadar tuliyóre ar íbar matáte kemor modé ziín niki góthona ar ziín niki Ingila manúic ókkol repatriation gorá ar iínor tabain loi faribólla buliyóre kemor bútore uggúa zimmadar tulibólla buli UN or numaindar ekzone Ingila kissú aijja dhoóñr dhoóñr Ingila sairgán fañssán kemor modé meeting goríyóre CIC ofisor modé kissú Ruáinga komiti ókkol dhakaiyóre Ingila kissú ítararé Ruáingar hál háliyot ókkoloré beca beci buzáiye. Ar kemor bútore Ingila manúic ókkol kún hárafi ar iínottú basaibólla buliyóre, manúic ókkol Ingila zulumot noforibólla buliyóre, ar Ingila Bangladecór torfóttun Ingila dhoóñr dhoóñr Ingila visit zodi aiyér dói tákile ítarar loi miliyóre keéne añára nizor decór modé wafes firi zai fari foijjonto ítarar loi kibáfe añárar torfóttun hotá hoó foribó, iínoré ítara íbar torfóttun interview loibó, ar íbar loiyóre ze honókkán mocuwara goríbolla Ingila uggúa kemor bútore activist uggúa leader tulibólla buliyóre ítara CIC ofisor modé kem agagurar modé Ingila komiti ókkol dhakaiyóre uggúa dhoóñr meeting goijjé dé yiáno zanai giyé. Aró Ingila kissú Ingila kemor bútore yá foijjonto Ingila kissú fottí bolloke bolloke Ingila hókumotor torfóttun Ingila ziín niki Ingila fuain ókkol loibó hoiyé dé asé, ítara ehón fottí madir andare bollokor modé Ingila fuain ókkol lis ókkol lodde, ér bútore kissú fuaindóre Ingila Bangladecór hókumote training dibó, ar ér bútore kissú Ingila honó gurufe Ingila kemor bútore honó gurufe zodi Ingila manúic ókkolore óiya noóiya zodi dóriyóre honókkán goródde ói tákileyó Bangladecór torfóttun Ingila action loi zaibó. Ar Ingila ziín niki Bangladecór hókumote ar training di baade ítara Mog bagi loiyóre ók ar Ingila Arkanor modé ítararé foóñsai dibó, ar ítara éçe larái goríbolla buliyóre ítarar torfóttu ki Mog bagi loi goríbo, ki military loi goríbo, yiáno Bangladecór hókumote clear nógoré. Ar ítara hoódde añára Mog bagi loiyóre Bangladecór hókumote cócodori gorér. Ar ítara loiyóre zodi fuain zodi training gorái baade, training loi baade Bangladecór hókumot zodi Mog bagir átor modé foóñsadde ói tákile, yián ekkán bodda Ruáinga koumor fuaindólla dhoóñr ekkán hosúri bonibó, ar yián ekkán dhoóñr ekkán enzam bonibó de yíanolla buliyóre kessú Ruáingar fuainde hoódde, añára nize baze Bangladecór hókumote añáráre training dile añára loibólla furafur toiyar así, añárar dec añáráttu luwa foribó. Zodi tuáñra zodi añáráre support dódde óile, añáráre suro safote sisbis ókkol tuáñra zodi añáráre training diyóre Bormar modé nize baze decór modé wafes foóñsai dódde yíanor modé añára razi así, kintu añáráre zodi Bangladecór hókumotor bóttur Mog bagire zodi íngila hátor modé dedde ói tákile, honóttor modé añára zaibolla kobul no háiyum. Eén hoiyóre zasé kessú Ruáingar fuainde, youth ókkole lekáleki, statement lekiyóre Bangladecór hókumotor hañsé dorhás gorédde, yiáno dahá zar, ar ítarar torfóttun yiáno clear gorédde. Añárar e message yián zodi Mog bagire zodi dekédde ói tákile, añáráre Bangladecór hókumote training diyóre, ar yián zasé Bangladecór training diyóre Ruáinga fuaindóre tákile, Mog bagire maraibólla bóliyoré zodi iín palan ibá goródde tákile, ar éngela zibá niki terrorist e asé, ítara hoibó de ki Bangladecór hókumote Ruáingaré loiyoré, ar ítara training diyoré añáráre marabar, eén hoiyóre zasé éngela Mog bagi kessú éngela duniyair modé, éngela kessú éngela tará statement lekíyoré, tarálla bóliyoré opposite goríbo de yíanolla tará becá-becí dhorar.